Mataba-taba yan. Baga, 2,000 ko raw. Awan-five. Sipangitan mo balik na time out, ha? Sipangitan mo na time out. Sipangitan mo na time out. Namula na kami. Boss, boss. Tama, tama. Tawag ka, tawag ka. Ano, ano? Ate, malala ko ni SB, ate, ate. Wala ka na, wala ka na. Wala ka na, wala ka na. Okay, go. Ay, ilatag mo, ah, kamo. May ilatag mo, kamo. Oh, pailatag ko na ni. Time out. Prepare na niya, prepare mo, prepare mo. Daddy, mapasalamat ka. Wala, so, kailan na birthday yun, wala, so, chicharon. Chicharon. On, on. Kita sa 10 seconds. 10 seconds. Oy, traveling tayo. Nakarating, nakarapram. Wala tayo. Wala tayo. 21, 3 points. Kami kapantalon sarado, ah. Barangay, ano, muna may intercooler. Sige, sige, sige. Stop, stop, stop. Jersey number 8. Number 6, dribbling the ball. Foul, foul. Nakaitan ko, Colbert. Pasok, pasok, pasok. Pasok, Mike. 2 points. Number 21. Number 8. Pinasa kay number 12 for three. Wala. Rebound. Binigay sa Balagan. Number 8. Dumiretso. Oh, another steal by number 21 ng Caloocan Star, ay, Caloocan Norte. Oh, pinasa. Good, good. Another turnover. Number 03. Number 21. Ginamit ang dalawa. 2 points. Extra rice. Extra rice. Number 10. Binigay kay number 8. Tumira ng tres. Wala. Rebound, number 12. Number 21. Number 03. Balagan ball. Number 8, 3 points. 1 minute. Foul, number 8, personal foul. 3 points. Wala. Number 33. 30 seconds. 20 seconds. 10 seconds. 2 points, number 8. Five. 3 seconds. 1 second. 2 points, number 03. 10 to shoot. Five. Foul number 10. Sino mga talo niyong team? Sino mga talo niyong team? Yung open, talo ang Binmaley, yung open. 2 points, number 15. Oras, oras. Umaga din, umaga. Hindi mo yung mata. Rokuman. 10 to shoot. Pag iyan, dalawa-dalawa kayo, mga tao. Bali-bali, July sa atin. Pero bali, buong July. Level tayo, level. Pero no, amay mga taram, ang niya sa katamay, yung kapila ba sa Another steal. Stop it. 03. Walang malaki. Na-referee ka naman sila mo, ala? Hindi, parang manindong iraratan. Ay. Yung mga salong. Player niya, player niya, player niya. Number 13. Pwede man talaga. Ini, blocking niya to, eh. Blocking niya talaga, man. Wala, wala yung ganun. Graduate yun. Wala yung ganun tawag, offensive. Graduate yun. Pag ganun tawag lagi na referee, graduate yun. Graduate yun, tawag lagi. Offensive. Di bang ganun? 2 points, number 10. Mangugay-muling ko na yun, si Kalbo. Ha? Mangugay-muling ko. Anim ang kalaban! Traveling. Kahit lang, dito lang. Pero yung mga labas, kumbura. Ang takot sa babae, oh. Babae. Baby shop. Number 13. Number 13. Sige, sige, sige. Tama lang, tama lang. Ayan, pre, siya. 2 points, number 18. Pinabagbagturan nila. Pinabagbagturan nila. Baka rin kinto yan, bumalik ka rin kayo. Enta, arak ibasa ko, dito sa dararan. Ay, wadya man ay, sorry, man, wadya man ay. 10 to shoot. 5 to shoot. 2 points. Barangay na, sinabi kayo. Aray, talaga ba? Pasok ba to? Mga kasinggan ni Santa Rosa, mano? Ay, di ba lang, ito. Pag-iyo na rin man ang Santa Rosa. Ano to lang? Hindi. Kontra. 2 points, number 2. Eh? Oh, kapatid ko ba eh? 10 to shoot. Number 8. Time out, Caloocan Norte. 2 points, number 9. Close to close. Number 18. Number 6, by Balagan. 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 Recover. Basket. 69. Iya, another rebound by number 3. Basket number 21. Pumasok. Lumabas, lumabas. Rebound by number 1. Rosario. Driving the ball. FC. Number 9. Number 4. Okay, sige kami motor mo. Hindi yan. Kay bangkala kay Nikin, Kinidrix. Anak ni Ken, si Sir Binua kanyo, one man. Usus sa karo? Ay, di mo labat. Ivan, anak ni Ivan, di man. Pulis, may mga sama ni time out, pulis. Pulis, may mga time out. Kala magindi, Uncle mo kagawad, ganda laman. Kay bangkala. 1 minute and 40 seconds remaining in the second quarter. 2 points by number 7. Referee number 9, oh. Karen, rebound. Nice. Si number 12. May sakit ba nagahi? Yeah. 15 seconds. 10 to shoot. Mirantes. 4 seconds to shoot. 34 seconds violation. Stop, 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 stop. number 9. 15 seconds. 10. Traveling by number 4. 9 seconds. 9 seconds. 9 seconds. Ay, ay. Ay, ay. 5 seconds. 5 seconds. Motion, motion! Pass to number 1. Motion, motion! Go, go! Number 2. Alley-oop pass. Number 2. Rebound by Melendez. Number 9. Pass to number 4. To number 21. Back to number 4. Good pass. No good. Pull up jump. Rebound by number 19. Number 18. Pass to number 1. Diskarte. Pull up jump. No good. To number 2. 10 to shoot. Meron na tres. No good. Rebound by number 2. Foul by number 2. Joshua, second personal foul by number 2. Inbound, inbound, inbound! Cutters, cutters, cutters! Number 21, nice pass. Nice pass by number 2. Number 1 to number 21. Number 21, Justin Fernandez. Back to number 21. 9 to shoot. To number 2. Power shot by number 3. Number 18, block. Rebound by number 21. To number 3. Number 3. Sumaksak, block by number 1. Number 1, what? Easy foul by number 21. Illegal pick screen. Third personal foul by number 21, the big man, Balagan. 21, next 30. To number 79, tumira ng tres. Follow-up shot by number 3. Back-to-back 2 points by number 3. 51-30. Caloocan Norte. Score 51-34. Number 2, number 1, pull-up jump. No good, malakas. Rebound by number 18. Yes, sir. This is 2 points by number 18. Number 21. Number 4. Number 2, shoot, playing the ball. Yes. It's 2 points by number 4. Number 1. Maganda na sana, pero trouble. So, Number 21. Number 4. Jimenez, pull Wala. Agaw ni number 3. Diskarte. And to shoot, number 4. Uy, nagpasa, pero hindi nakita. Number 2. Diskarte. Pass to number 1. Number 1. Nice move by number 1. Super point. Oh, thank you. Pass to number 2. Number 2, Mia. Follow shot. Rebound by number 9, Rosario. Rosario, dumidiskarte. Wala. Steal by Rosario. 21, pass to number 9, Melendez. Yes, sir. 3 points by number 9. Number 2, number 1. Sub, sub. Number 18. Running the ball. Mataas. Pass to Melendez. Number 3. Number 21. Number 9, Melendez. Meron ng tres. Rebound by number 18. 18 to number 31. Follow up by number Time out. Calauan Norte. Number 21, dumidiskarte. Grabbing the ball. Pass to number 3. Yes, sir. This is 2 points by number 3. Number 9, Rosario. Pass to number 18. Tumira ng tres. Wala. Rebound number 2. Wala na naman. Number 31. Wala na naman. Malas talaga. 22. Yeah. Ball by number 9. Second personal foul. Rosario. Ben, Ben, long distance relationship tomorrow, long distance. Malapit yun na dun, Kalbo. This is 2 points by Rosario. Melendez. 9. 3 and 2. Wow! This is 2 points. Beautiful shot by number 21. Rosario. No, wala. Rebound by number 6. Number 21. Wow! Basket by number 21. 2 points. Rebound, number 18. Siyempre. Lopra. Arawila. Wrong communication. Nangyari, sir. Nangyari. Sir, sir, sir. Sir, sir, para sa'yo. Dito, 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 dito. Kabayan. Balagan. Dito. Dito. Yan. Rebound by Pascuales. Wow, boy. Basket na, basket na, basket na, goaltending man. Basket, man, basket, basket. Kabalon tan la mo, ay, tangi. Hindi yung sako, hindi sako yung basket. Talo natin. Hey! Hey! 7 seconds dito. 7 seconds. 7 seconds. Third quarter. End of the third quarter. Sabi-sabi. Talaga sa unahan, talaga. Sabi-sabi. PC ba? Bago ang matapos. Number 8, pull up jump. No good, rebound by number 18, reverse shot. Easy 2 point. Di ba balagan? Minus number 9. Thank you. Number 9, nagmamadali. Cecilia by number 2. Number 4. Hindi ba yung mintis na kasi na, Number 9. Ano yung pangalan na kasi? Number 10, 14, Gomez. Ito pa yung libre, ito pa yung libre, ito pa yung libre. Ito pa yung libre na? Hindi na. Rosario. Number 18, rebound. Number 8, number 3, yeah. 20. Rosario. Lucas. Easy 2 points by number 3. 10 to shoot. 2 points by number 8. Steal by number 28. 28. No good, block by number 2. Number 4. To number 6, sumalaksak. Basket count. Iba ng malaki. Bye-bye. Number 9. Third personal foul by number 9. Star Margarine na. Dapat may ilong. Star Margarine. Number 9. Dario. Number 8. Dancing Queen by number 8, traveling. Number 13 to number 9. Pass to number 4. Back to number 9. To number 2. Rebound again, number 2. Foul by number 9. Fourth personal foul by number 9. Pagod na yan si number 9, naglaro pa ng kunyan. Intercom. Pasok ka ba? Pasok ka ba? And you. Dancing Queen again. Dancing Queen, sobra. Time out, Calabanga Norte. 9 to shoot. Tutukod dribble, nia, foul by number 9. Third personal foul by number 9. Ano ba, passing? Number 3. Pull up shot. Follow up shot by number 2. Malalim ang sugat. 77-20. 27 points lamang ng Norte. Wow! Beautiful shot. Sobre. Team A. Timeout. Kabayan, Balagan. Bola na Caloocan. Tatlo, 3 points. Oops. Wala, dalom itan. Abayag mo. Ano pa yung balo? Hoy! Marami na ang turnovers ng Kabayan. Mention nyo lahat yun, tambak ang Caloocan Norte. Number 4. Number 9, Hernandez. Block by number 41. Sobre. Get ready, next game. Pugayan, Aguilayan. Submit nyo la, eh, submit nyo, eh. Mga kayo. Thank you. Pull up jump. No good. Rebound by number 41. To number 5. Number 3. Stephen Melendez. Melendez. Number 5. Number 5. Number 5. Number 7. Rebound by number 91. Number shot. Follow up by number 41. Humahabol na. Tatakbo na naman. Boys, na naman. Wow! Humahabol na ang Kabayan. Mga Pinas Airport, Kabayan. May resume, mga presyante. Record side. Na, Magic Bunot ng Kabayan. Magic Bunot. Number 5. Mister number 5. Number 4. 92. Yan, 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 yan. Yes. Yan ang Magic Bunot, number 5. Yan ang baoga ng Kabayan. Number 5! Number 5! Number 5! Ayan. Receive, number 5! Number 5, pass to number 5! Number 41! Foul by number 2! Number 6, number 6. Tatlo na ang kalamangan. Shooting the ball. Ana, bumaba ang kalamangan. Hey! Ito! Konti na lang yung kalamangan. 20 points na lang. Alright. Ano sa mo, number 5? 10 two. Uy, still, number 10. Iman. Sayang. Balik na ang lamang ng Caloocan Norte, 27 points na. Konti na yan. Dalawang 3 points lang yan. Lamang na kayo. 10 to shoot. 1 minute, 49 seconds for the fourth quarter, Kuya Boss. Sayang. 3 points for the win. Foul. Number 17, Chisha. Number 2. Number 5. No ball. Ayan. Ya, may isa ko, mga 16 na kumon, no? Sa ko namin. Melendez. Number 5. Number 5. Number 17. Ano siya? 24 seconds. Yes,